Aña pasa mi a wordo acerca pa bin coach e team. Varios team a pidi mi, pero River Plate a keda follow up. Y asina, por lo tanto, dor cu ya e salud, poco poco mi ta purba bouw af di referee, pero mi keda toch den futbol, m'a dicidi di tuma e ora encargo di U17 di River Plate. Nan pidi mi, mucha aki falta un coach, pero tambe un guia. Y semper manera bo sa tambe tempo di camera tambe di kiko cu m'a hasi, mi ta tuma hubentud number 1. Y p'esey toch mi dor cu mi kier keda, mi no tuma un team grandi, pero p'esey mi tuma cu e muchanan aki, mi ke build nan pa nan bira asina toch no solamente bon deportista, pero tambe hendenan productivo di nos comunidad. Aki na River Plate nos ta bezig ta build e team aki, nos ta bezig ta forma e grupo cu lo sigui, cu lo sigui cu ne, y otro aña bay U20 y despues por ta hoofdklas, kiermen bo tin un chance akinan, paso akinan nos no ta cu un individual, nos ta ekipo. Y den ekipo tur hende tin nan tarea. Y tarea, si bo ta mucha cu bo por scucha cu bo tarea ta, si bo ta mucha cu bo sa, cu mi kier hunga futbol, mi ta hasi locual e coach ta bisami, poco poco nos ta bay dilanti y asina nos por campeon di 1 of 2 aña. Mi ta hayando di U5 tambe y posiblemente U3 tambe cu dona, pero preferiblemente mi ta kier toch un dona cu ta den e division pa asina mi por crea team cu ta bay subi despues pa U20 y despues manera bisa pa honor. Esaki ta algo cu ta mas facil pa ya tur ta concentra caba den e sistema y tur ta comodo cu e sistema cu nan ta bay ariba. Si bo ta cu team grandi nan ta cuminsa chikito nan, te na grandi cu un sistema, resto ya tin hopi, Britania tambe tin hopi, y p'esey mi kier bin cu mas un pa asina e grupo aki por bira un grupo di team cohesive pa asina nan hunto bay tambe e otro division. Un dia mas mi kier invita, si bo tin un team, of si bo tin un team y bo tin gana hunga, bo tin un chance, of bo no tin un team y bo ta buscando un team, bin akinan, mi nomber ta Ernst Mohamed, mi ta head coach di U17 y nos ta bay traha un team cu yen mucha homber den y tur hende ta bay tin fun. Paso e prome cos cu mi ta bay instala tur hende, pa ora nos hunga futbol, nos hunga futbol cu fun. Kiermen si bo ke fun, hunga futbol y despues gana tambe, join River Plate y join ami.